Kuv xiab zoo, kuv qhov kuv yuav sib nrog nkaus tej dej tej txee. Puam tej roob puag lawm xwb na. Nyob hlob li no tsis tau txom nyem ntxiv, nyob hlob li no tau sib nrog nkaus ua li tus pom deb deb tus pem xwb. Mus ib mus. Saib hov thiab, kom ze zog na, qhov no yog nyob rau ib theem siab zoo li 6-7 mev lawm no na. Tam sim no wb tab tom yuav mus na, tab tom yuav nqes mus thiab mus rau puag tim cov pob zeb tid na, sob seb nws muaj dab tsi nyob rau tid thiab ib qho ntxiv. Tab tom muaj ib co tib neeg nyob tid na, lawv tab tom ua hauv num, kwv noj kwv haus tsis sub. Cia twb los mus saib seb nws ho zoo li cas thiab nws ho yog leej twg poj niam los sis txiv neej los sis lawv cov neeg nyob rau yav qab teb nram no lawv khwv noj khwv haus li cas yom. Tej zaum uas nyob rau hauv dej txwv ces yeej muaj ntau yam khwv noj tab sis mas tob tob lawm ces ntawm tej ntug los kuj muaj chaw khwv noj thiab. Ces los ho mus saib seb lawv ho khwv noj khwv haus li cas thiab lawv ho muab tus tsiaj dab tsi los noj no na. Tej zaum peb nyob rau yav pem qaum teb lawm ces peb tsis tshua paub cov tsiaj nyob rau nruab deg, tab sis tej laus yog mus saib kiag seb lawv yuav muab tab sis mas tej zaum puab lawv hais lus Nyab Laj xwb ces peb ib yam li kuv na kuv tsis tshua paub lus Nyab Laj thiab ces tej zaum tej laus paub tab sis mas kuv ces kuv tsis tshua paub na, rau qhov kuv ho mus ncig thawj zog xwb ces tsis tau paub ne, ho tej laus lawv twb nyob ntev los lawm ces tej zaum lawv paub ntau dua thiab los sis hais txog ces lawv yeej paub. Tab sis mas tej laus lawv kuj tuaj muab lwm yam lawm thiab. Zoo li kuv no tej laus tias tej laus twb tuaj lawm tab sis lawv muab lwm yam ho zaum no ces yog mus saib seb lawv ho muab yam dab tsi. Vim rau qhov nws muaj ntau ntau yam, nws muaj ntau ntau yam ces thiaj li ib zaug tsis thooj ib zaug na. Ces qhov no kuj muaj pob zeb kawg na, kuv maj mam mus xwb os, ntshai ntog kawg li qhov no, rau qhov cov pob zeb loj loj thiab siab siab kawg li. Ib nyuag ntu zoo li muaj li 10 daj tej sub tab sis mas kuv maj mam mus, kuv li twb yuav dhau lawm thiab. Tshuav me me ntawm no ces txoj kev uas lawv xais lawm tab sis pob zeb txhub me ntsis lawm thiab ces txog ntua lawm na. Tam sim no txog ntua lawm ces tseem tab tom yuav mus rau puag tod seb na. Qhov no yog ib qho uas lawv puab xi mas rau na, ces thiaj li ib nyuag khov. Qhov qab hau ces yog av los sis xuab zeb uas dej ntsej ntsej los na. Ho lub hnab ntawm no yog cov uas lawv tuaj muab cov tsiaj hav dej los sis cov qwj no coj mus ua noj hauv noj tej na. Lawv muab ib tag kis tau npaum li no na, tau ib tag mas lawv tuaj ntxov ntxov li thiab thiaj khaws tau npaum li. Txoj kev khwv noj ces yuav tsum mus ntxov thiaj li tau noj na. Yus mus lig ces tau tsis tsawg. Cov no xav zoo li puab twb tuaj ntxuav kawg lawm sub, puab kuj twb khaws tau hauv ntau thiab yuav tau hauv ntau lawm. Tam sim no na kuv tseem nug tij laug tias Cov av ntawm no mus puas tau puas nyam na, kuv tsis nug tij laug seb mus puas tau, yog mus tau no ces kuv li mus, yog mus tsis tau no kuv yeej nyob ntawm no, tij laug mam mus puas tau, tab sis tij laug tias mus tau tsis ua li cas no ces kuv thiaj li mus na, tij laug thiaj li mus. Tam sim no tij laug tab tom yuav mus rau sab rau tom no, tab sis sab rau tom no muaj cov pob zeb loj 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 li xwb. Tsis, mus pliag seb mus puas tau, mus tsis tau ces rov qab. Peb tuaj ntes caub txuv ntawm no ne. Cov pob zeb loj thiab cov nplig qwj. Peb tuaj ntes caub txuv tej ne. Cov no xyov yog dab tsi na, kuv tsis tau paub thiab. Cov qhov no ces yog ib co me nyuam roob ris nyob rau hauv na, ntau ntau. Ho yog cov qwj no ces kuv tsis tau paub. Cov nej yim koj ntiav. Raws li peb Hmoob thiab qhov peb tiag tiag ces cia luag qhia yus. Tus no mas tsuj mas yog yus tsis tau khau mas mob taw tiag na. No ntau kawg, laiv tus tub tag. Tab sis mas tsis tau muab tsis txhua thiab. Con npiam na. Muab tag los tsis txawj tag, kaj ntug rov mus muab los nws yeej tsis tau li koj. Yog hais tias yus tau Tab sis no tij laug cov no los zoo li cov pob zeb loj loj xwb, kuv mus tsis tau ces rov qab los pab rov mus tom tej xub zeb saum no, rov mus los tom tej xub zeb seb nws zoo li cas thiab kuv thiaj li mus tau na. Qhov no ces nws yog cov pob zeb loj loj ces tsis tshua tau, thiaj li ob qho no ces nrhiav qhov no los ces coj peb los saib thiab los ua tsev xav li no. Ua tsaug ntau nej saib kuv los nej ho pab tib tau rau kuv thiab, mus Hmoob ces na. Muab tua ne, muab tua. Mus qhov no ces nej neb ces tsis thaij ntawd na. Kuv coj peb los saib li no, li no xwb ua tsaug ntau.